วัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ The Standard BizKlass นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์บ่าย2 โมงแบบนี้ช่วงเวลาที่ผมจะมานั่งจิบกาแฟแล้วก็คุยสบายๆกับ CEO จากองค์กรระดับประเทศแล้วก็ระดับภูมิภาคด้วยนะครับแขกรับเชิญในวันนี้เธอเป็น CEO หญิงเก่งที่มาดูแลแบรนด์ Dtac เธอมาได้2 เดือนแล้วนะครับท่ามกลางโจทย์ที่ท้าทายที่สุดของ Dtac ที่ผ่านมาเรารู้กันเป็นอย่างดีว่า Dtac เจอเรื่องความกังวลซิมดับซิมไม่ดับเรื่อง 2G ประเด็นกับกสทช.นี่คือแม่ทัพหญิงคนสำคัญของ Dtac ที่จะมากอบกู้สถานการณ์แล้วเธอบอกว่าเธอจะทำให้ Dtac กลับมาเจ๋งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะครองใจผู้บริโภคอีกครั้งหนึ่งปัญหาคือเธอจะทำยังไงแล้วจะทำเมื่อไหร่โจทย์นี้ไม่ง่ายเลยนะฮะสำหรับ CEO ของ Dtac คนนี้แล้วเธออยู่กับเราที่ The Standard BizKlass กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวรรณบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจจากสำนักข่าว The Standard Alexandra Reich is here Thank you very much สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ You can speak Thai เสียใจนิดหน่อย อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็คืออเล็กซานดราเนี่ยเป็นคนออสเตรียแล้วก็เราจะสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษออกตัวก่อนว่าตัวพิธีกรอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมถ้าผมหลุดตรงไหนแปลตรงไหนหรือว่าอยากฟังตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยช่วยกันทำรายการให้ดีขึ้นช่วยกันแปลช่วยกันถามมาได้นะครับผมจะสัมภาษณ์อเล็กซานดราไปแล้วก็แปลไปด้วยท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรายการเรา Alexandra actually I have a question from my buddy our AI the standard AI The first question his name is Ken ผมบอกคุณเล็กซ์ด้าว่าเดี๋ยวมี AI จาก The Standard คุยด้วยนะฮะ AI ตัวนี้ชื่อ Ken ชื่อหัวหน้าผมเองนะครับเพิ่งตั้งกันเมื่อคืนนี่แหละเอาคำถาม The first question from Ken Period. Alexandra, how are you? Can you sleep at night? Alexandra, how are you? Can you sleep at night? I sleep very well. Actually, I really enjoy the nice weather in Thailand. I enjoy the people in Thailand. I'm very happy here, so I sleep very well. And I work hard the whole day, so I'm quite tired when I get to bed. And you sleep tight? Yes, absolutely. อเล็กซานดราบอกว่าก็มาเมืองไทยก็อากาศก็น่านอนดีนะฮะแล้วก็ทำงานเหนื่อยตลอดทั้งวันกลางคืนก็หลับสนิท So people wants to know that what's going on with Dtac right now, what happened, and what you're going to do. So this is a very special year for Dtac. It is our end of concession year. So 2 spectrum bands were under concession. This ends this year. This was clearly known before. It happened to our competitors a few years ago. We are well prepared for this, but for sure it's always a little bit of a transformation, and it is never going without any friction. So what we did is, first of all, we worked very hard for the last years to migrate our customers from 2G to 3G. So that's very important, and I think there are a few customers left, but we have a few more weeks to really migrate them. So that's number one. Number two, we are rolling out a fantastic Dtac Turbo T network, which is our 4G network. We are building 12,000 towers this year. So it's really an amazing work that is done. It's a big investment, right? It's a big investment, but it's even more great work that is done by our colleagues from technology. I think that's really a record in the market. Okay, I've got to translate to my audiences. คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ติดตาม The Standard BizKlass ตอนนี้นะครับพิมพ์คำถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมก็จะถามอเล็กซานดรานี่คือ CEO เบอร์ 1ของ Dtac พูดคุยกับเราผมถามว่าแล้ว Dtac เกิดอะไรขึ้นช่วงนี้เป็นยังไงอเล็กซานดราพูด2 ส่วนแรกอเล็กซานดราบอกว่า Dtac กำลังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านแล้วก็สถานการณ์ไม่ง่ายละเพียงแต่ว่าทุกการเปลี่ยนผ่านหรือว่า transformation เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ไม่มีแรงเสียดทานหรือว่า friction ตอบกันทั้งดีนะฮะข้อที่2เธอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็พยายามพัฒนาตัว Dtac 4G ที่เป็นตัว Turbo 4G ของ Dtac เนี่ยแหละขึ้นเสา10,000 กว่าต้นใช้เงินไปไม่น้อยแล้วก็เตรียมที่จะสู้ศึกต่อนะครับ So that's the network, but on the other side we also work to really talk to our customers to deliver a very frictionless or seamless service. And I think, the team is very well prepared
and there's a lot happening, and it's incredible how people are focused on customers and their service. Right. Alexandra ก็พูดว่าตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะเตรียมโซลูชันต่างๆเพื่อลูกค้าแล้วก็ทีมเนี่ยแหมเขาใช้คำว่าเตรียมตัวมาดีหรือว่า well prepared and what's about you are you well prepared for being Dtac CEO You know, I joined about 2 months ago. I joined at a time where it was a bit bumpy, but I think it's fantastic because I mean if it's difficult that means and you see a lot of challenges there are also a lot of opportunities and it's also a time where people get very close together and you can really focus on what matters most and for us that's the customers เธอก็บอกว่าเธอก็เจอกับช่วงที่ท้าทายเหมือนกันแต่ว่าทุกความท้าทายก็จะมาซึ่งโอกาสที่ค่อนข้างดีนะครับผมอาจจะพยายามแปลกระชับหน่อยเพื่อให้ความเนี่ยไปได้เร็วขึ้นมีข้อความหนึ่งที่เดี๋ยวผมจะถามก็คือเป็นข่าวที่ The Nation เขียนถึงนะครับ This is a news from The Nation Alexandra Reich brings the right experience at the right time for Dtac said บุญชัยเบญจรงคกุล The chairman of Dtac board of directors What did คุณบุญชัย say to you or assign you or begging you I think first of all I have a long time experience in telco. For the last 20 years I've been in the telco industry. Second, I have always been coming into companies at challenging times and I really enjoy it because I think as said it is also to turn challenges into opportunities. I'm somebody who really believes we can make Dtac grow. We can make Dtac a very successful company and I also love the people and the Thai culture เธอก็บอกว่าเธออยู่ในธุรกิจโทรคมนาคมมา20 ปีแล้วนะครับสิ่งที่เธอจะทำตอนนี้เนี่ยก็คือเธอก็ตกหลุมรักกับวัฒนธรรมไทยแล้วก็พร้อมที่จะทำให้ Dtac เนี่ยกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง You said just like Donald Trump the president of the United States made Dtac great again just like that I would say that comparison I would reject clearly but what I really believe in is that Dtac has a lot of potential in this market it has a fantastic team super engaged it has very loyal customers we're building a fantastic network so why shouldn't we be great again tell me ก็ชัดเจนนะฮะอเล็กซานดราก็บอกว่าคือไม่ไปเปรียบเทียบแล้วกันกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ก็พยายามพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่ทางทีมของ Dtac จะกลับมาทำงานร่วมมือกันแข่งขันมากยิ่งขึ้นนะครับ Okay it's time for the second question from Ken That's your boss so is it? Yeah okay Ken what are you saying Well, do you think that was the best solution NBTC could do for your clients? Is it the best solution or reaction or help or advice from NBTC for you? I think it's not on me to comment, but what I would say is it's our common responsibility to deliver the best service to Thai customers. So NBTC should help us to really deliver that and also in this phase of transition they are now really supporting us. We have good dialogues, so we really believe it's going to be a good collaboration in the interest of consumers. Even I googled the news and the Bangkok Post previously said Dtac expiry hangs over NBTC. NBTC board denies Dtac extra time on 2G spectrum. And NBTC to cut off Dtac's 2G customers on Saturday night. You know, we then filed a court case, which we won, and we're going to have remedy until mid of December, which gives us time, especially our customers who are living in very remote areas. We've been reaching out to them for the last 2 years. We didn't reach them finally, and I think to leave them without service, that's something we didn't want to do. And the court in the end gave us the possibility to work another 2 months to really kind of, reach out to them. So in the end, I think also MBTC will support us in that. ครับเป็นคำถามที่อาจจะ
ตอบยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจจะรู้ประเด็นระหว่างทางกสทช กับทาง Dtac ผมก็ถามว่าแล้วสิ่งที่ Dtac ได้ช่วยเหลือได้ซัพพอร์ต Dtac ที่กสทช ได้ซัพพอร์ต Dtac ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันคิดว่า Dtac ได้พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อลูกค้าของกสทช พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อลูกค้าของ Dtac หรือยังเธอก็พยายามบอกว่าก็พยายามที่จะทำงานร่วมกับทางกสทช อย่างใกล้ชิดและ Dtac ก็ยังยืนยันว่ากสทช ก็ให้การสนับสนุน Dtac นะครับแล้วก็พร้อมจะทำงานด้วยกันแต่สิ่งที่สำคัญเธอก็พูดถึงศาลปกครองกลางที่ก่อนหน้านี้ทาง Dtac เนี่ยไปฟ้องไม่ใช่ไปฟ้องสิไปขอให้ศาลเนี่ยช่วยคุ้มครองกับกรณีนี้สุดท้ายนะครับศาลก็ตัดสินให้คุ้มครองแล้วก็จนถึงสิ้นปีนี้ก็คือเดือนธันวาคมนะครับในการที่จะย้ายลูกค้าจาก 2G ขึ้นไป 3G It's really time for me to learn Thai. So, please, do you think you could make it in this year end? Moving all 2G customers to 3G spectrum. we're working hard on this, so we're very convinced. Remedy until mid of December helps a lot. At the same time, we're rolling out Turbo for our 4G customers. So I think everything we're doing now, and it's really a joint force, will help us to deliver a fantastic network, a fantastic service to our customers. So I'm very convinced by the end of the year, we'll be very strong, and then we can also start fighting back in the market. Actually, fighting back, right? You will fight back with. You know, first of all, I think having a very good network, that's key for us, and that's what is the prerequisite. But what we will do then is understand very well what our customers want or need. We have done fantastic things in the past, and we are having fantastic offers in the market. I think you know Dtac Reward as one of the reasons why you would like to rejoin Dtac, I'm quite sure. Come on! And you know as well that, I mean, if you look at the offers Dtac is giving in the market, we are the ones who are very sensitive to the needs. And I think we will show a lot more innovations, and we also work on the customer experience. Just to give you a short example, which is happening now. You know, the new iPhone is coming. The process of getting it is always a bit difficult, and it hasn't been as joyful for a lot of customers, for all operators, fortunately enough, in the whole world. But we work on making it a real experience, that people can enjoy it, it can easily get it, and you will be surprised what we are preparing. นี่ฮะแม่ตอบไม่ธรรมดานะครับมีตอบและแถมขายของด้วยนะฮะสำหรับอเล็กซานดราไม่ธรรมดาจริงๆอเล็กซานดราบอกแบบนี้ครับบอกว่าผมถามอเล็กซานดราไปว่าเอาแล้วอีก3เดือนไม่ถึง3เดือนอีก2-3 เดือนเนี่ยจนถึงสิ้นปีเนี่ยที่ศาลปกครองกลางเขายืดให้คิดว่าจะย้ายลูกค้า 2G บนขึ้น850 เมกะเฮิรตซ์มาที่ตัวคลื่นอื่นๆที่รองรับเอาไว้ไหมอเล็กซานดราก็มั่นใจว่าน่าจะย้ายทันไม่น่ามีปัญหาแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการกลับมาสู้ในตลาดนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เอาอยู่ละเรื่องของประเด็น 2G ซิมดับซิมไม่ดับที่ผ่านมาแล้วก็กำลังเวิร์กกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเธอบอกเธอกำลังจะมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยโดยที่ลูกค้าเนี่ยก็จะได้เห็นทั้งนวัตกรรมแล้วก็ Dtac ยังคงคำนึงเรื่องของความต้องการของลูกค้าอยู่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมีขายของเรื่อง Dtac Reward ด้วยนะครับถ้าเกิดใครเป็นลูกค้า Dtac อยู่ในตอนนี้แหมผมบอกกับอเล็กซานดราหลังไมค์ว่าผมยังไม่ใช่ลูกค้า Dtac เนี่ยเธอยังชวนมา rejoin อีกรอบหนึ่ง anything you want to tell your ex customers Yes, absolutely. I mean, I know you all loved Dtac. If you ever left, I think there's a good reason to come back. We are building out a fantastic network. We will have very convincing offers, and we have the best service. So no reason not to rejoin. I'm happy to welcome you. โอ้นี่เป็นช่วงขายของเห็นๆเลยครับคุณผู้ชมก็พูดตรงๆแหละว่าคือตอนนี้เนี่ยอเล็กซานดรามาแล้วก็พร้อมที่จะให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดดังนั้นกลับมา rejoin กันใหม่ There's one question from คุณวรวัฒน์ What is your passion to work as CEO? My passion, I think most important is what my real passion is, and that's what I'm trying to really bring into Dtac even more, is to focus on the customer, and that everyone in this company, especially in this time, but always sees things
very much from a customer point of view. So that's one of my real passions, to get us customer focused and to deliver the best service. Number two for me is, I think what is very much needed is transparency and honesty. And that starts internally, but it's also externally very, very important. We want to be the ones who speak truth. We want to be reliable. And yeah, we want to be the ones who really care. And what I also am very passionate about, being a sportswoman, for me, I think good is never good enough. So we always want to become better. And to constantly raising the bar and challenging our people to get better every day and not to be satisfied what we have achieved today. That's something what you can learn, especially also from the OTT services. And fourth, it's about teamwork. What I enjoy the most is working with people, and I think people love to work together and to bring that teamwork very much into Dtac, because we are still a bit silo organized, but the experience of customers is not you can't put the experience into a silo because it's end to end. So we have to change the way we work, we have to collaborate a lot more, and that's the big change. So these are my passions. And you've got a good teamwork, right? Yes, we have a lot of fun, I think. We enjoy working together. And that's the good thing about challenging times, because you start to even collaborate better. ผมคือมีข้อความจากคุณวรวัฒน์นะครับส่งข้อความมาบอกแล้วแพชชั่นในการเป็น CEO ของ Alexandra คืออะไรเธอก็บอกว่าเอาละหนึ่งคือเรื่องของการตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วก็อย่างที่สองเนี่ย2 กับ 3ผมพยายามจะจับมารวมกันนะครับให้กระชับขึ้นเธอบอกเธอมีทีมเวิร์กที่ดีในการที่จะทำงานร่วมกันแล้วเธอก็เป็นผู้หญิงที่เล่นกีฬาด้วยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เธอเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออเล็กซานดราบอกว่าคือแค่ดียังไม่พอและดีใจหรือว่าพอใจกับผลงานในวันนี้อย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ so it's time for the third question Ken from Ken how are you there hello Ken I heard that many DTAC clients are leaving. Is it true? How could you cope with it? Such a big question. We heard that Dtac clients are leaving your network. Is it true? And how could you cope with that? There were some irritations in the market and some uncertainty, and that was a time when we saw a peak and customers were kind of, a bit concerned. But that has really calmed down, and we see customers kind of, coming to us, new customers. I think you're going to be one of those, maybe by the end of this week. Come on! So I think it was a short period of uncertainty because people didn't understand. We are very committed in this market. Right. We really committed to deliver a great service. So we don't see any problems coming up. อเล็กซานดรายอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาที่เกิดความกังวลกับเครือข่ายของ Dtac โดยเฉพาะช่วง 2G มีลูกค้าที่ออกไปจากเครือข่ายจริงๆมีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเริ่มที่จะกลับมาแล้วก็อยู่กับ Dtac โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาถ้าเรารู้ว่า Dtac ได้ต่อหายใจอีกช่วงของ3 เดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับเรื่องของการย้ายลูกค้า so do you think it is the hardest time for you in your work life being a Dtac CEO this year? Hardest time, I think it's the most rewarding time because, there are challenges, but they were to be expected. And to work with a team like this, to overcome them and deliver even better than we have ever done before is a fantastic opportunity for me personally. So I would say it's maybe a challenge, but at the same time a huge opportunity. And what I get back internally from people in the company is incredibly rewarding. How do you call this period of time? Is it your tipping point, turning point, hardest choice? How could you call this period of time? I think it's time for us to change. And it's time for us to fight back in the market. We are well prepared and we're getting even better prepared. So it's a time of change. ก็
อเล็กซานดราบอกว่าตอนนี้แหละถึงเวลาที่จะกลับมาสู้มาเล่นกับตลาดโทรคมนาคมในบ้านเราใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแบบเข้มข้นแล้วก็สิ่งสำคัญคืออเล็กซานดราก็บอกเองว่า Dtac ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ Su, that I understood. That's great. And are you fighting with NBTC? No, that's for sure not what we are doing because I think MBTC, as we do, really wants to do the best for consumers in Thailand. So we were gonna collaborate, we work together, we speak with each other. So I think it's not a fight, it's just sometimes maybe different views, especially regarding spectrum prices, we might have different views, but it's all about collaboration and that will be in favor of the customers. And NBTC is still your good friend, definitely. I think yes, they for sure have behaved a bit, I would say, surprising the last few weeks, but what I do see now is a good collaboration and also looking into the spectrum auctions coming up. I feel that we have a common interest. Some people just said, how can I say, the things that NBTC did with Dtac was quite unique. Did you guess due to it already, right? I mean, it was unique, but I think, yeah, we shouldn't comment that too much. I think it doesn't help anyone. But what we are focused in is really delivering the service we want to, and that we have a full commitment in this market, and that we want to really fight. But we need MBTC to work with Sure. us, and we see them collaborating really well. So, no problem. You know, there's always time to forget. Huh? ตอบฉลาดมากคืออเล็กซานดราบอกว่าคือผมก็พยายามถามเพราะว่าที่ผ่านมาแทบทุกสื่อแหละครับพยายามพูดถึงเรื่องของกสทชกับ Dtac อเล็กซานดราก็บอกว่าไม่กสทชไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับ Dtac นี่คือที่อเล็กซานดราพยายามบอกนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันผมถามว่าแล้วกสทชยังเป็นเพื่อนที่ดีของ Dtac ไหมเธอก็บอกก็ใช่แม้ผมจะพยายามจะตั้งคำถามว่าแต่สิ่งที่หรือว่ามาตรการที่กสทชมีต่อ Dtac ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากมาตรการที่มีกับ Network Operator ก่อนหน้านี้เธอก็พูดง่ายแหละครับว่าบางทีเนี่ยเราก็จะต้องลืมเรื่องของอดีตไปบ้างแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปดูเข้าใจพูดนะฮะ so there's lots of Dtac fans right here Great. Best regards to them. right here many messages from your audiences right Oh, so it's time for the fourth question Ken Ken. Any untold story that you're going to tell me? Untold stories. Alexandra, please, do you have the untold story that you didn't tell me or you didn't tell the public? Untold story. On Dtac, Any mysterious things in the meeting room? Any interesting things in your board committee or something like that? no, I think what is, I mean, we have a very, I mean, the culture in Dtac is really amazing. I came in here 2 months ago and I was really surprised how warmly I was welcomed. And, you know, I speak to people a lot in the house, but I go out into the field. And for me, this Jaidi, Oh, you know Jaidi, right? Jaidi, I really know what Jaidi means. Are you Jaidi or kind? Jaidi. Jaidi, are you? Jaidi. Are you kind? Kind? Yes, I'm kind. I'm a kind person. Really? I would ask your staff right here. Sorry, just kidding. I think they will say yes. But I think it's an amazing culture, and to bring that externally to show how much we care, how much we really care for our customers, but also we want to make a difference in this country. It's not only about a service to deliver, but also make a difference in the country. And we're doing a lot of great things, whether, you know, working on inequalities, delivering digital services to people in very rural areas, teaching them how to sell their stuff or what they're producing online. And we have some great results.
We have been launching an IoT service for farmers, smart farmers yesterday. So there's a lot happening where we really bring good things to this country. And that is also something I'm very, very passionate about, and the whole team. So it's great to be here, and yeah, it's great to do something more than just delivering a service. ก็อเล็กซานดราผมก็แหมตั้งคำถามว่ามีอะไรที่ยังไม่เคยบอกกับสื่อหรือว่าไม่เคยบอกกับใครไหมอย่างว่าแหละฮะ untold story ก็คือ untold story แล้วจะบอกทำไม เธอก็พูดถึงการทำงานกับทีมที่ผ่านมาว่าคือได้รับประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนต่างที่จะร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำงานต่อไปเพื่อธุรกิจของ Dtac แล้วก็พยายามที่จะทำอะไรให้กับประเทศนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับสามารถฝากคำถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ The Real Ken is asking my boss The Real Ken Hello Ken How do you define Dtac culture What is your leadership style This is the real Ken Okay, that's the real Hi Ken. So the culture of Dtac is really one where you feel there's a lot of passion for customers. There's a lot of, I would say, willingness to make a change. And what we are working on now is really a lot of transparency. And that's maybe also something that is very connected to my leadership style. I strongly believe in transparency and openness. And what we have done now, for example, we've launched a tool where all the employees can just post questions, which I have to answer, but it's completely anonymous. Would you see their names? No, I have no way to see, I have neither intention nor possibility to see who it is, but it's really, I mean, we launched it on Monday, and it really became a great success. So people are really asking tough questions, and I'm spending a lot of time now answering them. And it's, for me, it gives me a great view where do we need to change, what do we need to tackle, and what are really the needs of our customers. So that's all about transparency, which for me is super important. I mentioned already to get the customer focus into the company. That's also for me something which is all about my passion. And I feel that people are very happy about, you know, being able to really focus on customer needs. And I also think that empowering our people is very important. There's a lot of potential in this company, but you know, we are still a little bit top-down managed. I'm somebody who believes in empowering people, giving them the chance to take decisions and coaching them, and that's something which is also very connected to my leadership style. But altogether, I would say I love to work with people and I love to see them grow, and that's what makes me a leader. Great answer. ตอบยาวทีเดียวนะครับแต่จะพยายามกระชับคือผมถามอเล็กซานดรามีคุณเคนถามไปทั้งเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรของ Dtac นะครับตอนนี้เนี่ยอเล็กซานดราพูดคำหนึ่งน่าสนใจคือเรื่องของความโปร่งใสหรือว่า transparency ซึ่งก็เหมาะกับสไตล์ของตัวเองเธอด้วยนะครับเรื่องของความโปร่งใสเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เธอก็พูดถึงการเปิดเผยความเป็นคน open ของตัวเธอเองนะครับล่าสุดใน Dtac เห็นว่าจะมีตัวช่องทางที่ให้เธอเนี่ยให้คนในองค์กรเนี่ยสามารถฝากคำถามโดยตรงมาที่อเล็กซานดราโดยที่อเล็กซานดราจะไม่ได้เห็นคำถามแล้วก็จะเห็นคำถามต่างๆมากมายที่น่าสนใจแล้วก็เธอก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องของการโค้ชหรือว่าการพัฒนาคนในองค์กรให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ There's a comment from คุณประภาพร or Apple saying that I would tell you that I'm still using network operator Dtac. It is going better. That's Isn't great. it? Absolutely. That's it's great to hear. We are really working very, very hard on improving our network, and Dtac Turbo is rolled out heavily all over, and yeah, they will feel the difference. All right, and here we come. The last question from Ken, hi, the Ken. artificial Ken. What's your plan for 2019? What are you going to do? We will have a fantastic network out there, which is the prerequisite. And then we will work on really giving proof points, showing the customer that we are not only
having the best network, but we are delivering really value for money. So we're going to come up with very good propositions. You shouldn't wait until next year, but I promise we're going to come up with very good propositions. We will also work very hard to make our existing customers even more happy. So it's not going to be just acquiring new customers, but also working very heavily for our existing customers. We are at the moment working on a lot of innovations. So that's in the pipeline. I can't share too much now, but you will be surprised. And apart from that, we also will focus even more on empowering society, kind of working on projects in order to reduce inequalities, but also work, for example, even further on our smart farmer project. So there are a lot of things we want to do apart from just being successful in the market again. I see. To be successful in your market, what would you do? How can I say that? Bombard of promotions, No. price war. What's that? First, we need to really understand what are the needs of our customers today and tomorrow, and then to deliver the service accordingly. So whether to really understand what are they using, how are they using the device, and what is their needs in special areas. So I think coming up with propositions that match their, pocket, so how much money they have in the pocket, but also kind of giving them the best service. We will not just bombard them, but have very individual, personalized offers that match their needs. So it's a lot about also personalization. It's a lot about giving them trust, but also working on things like security and also privacy. I see. ทำอะไรปีหน้า ตอนนี้เนี่ยอยู่ในปลายปลายแล้วที่อเล็กซานดราบอก แต่ว่ายังเผยข้อมูลไม่ได้มากนักนะครับ แต่สิ่งที่จะทำก็คือกลับมาเล่นกับตลาดนี้ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเธอก็พูดในวงกว้างเลย เชื่อว่า Network Operator ก็จะไปสามารถลดความเหลื่อมล้ำในประเทศ ไปช่วยกันพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ แล้วก็ผมก็ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้ถ้าจะมาเล่นกับตลาดโทรคมนาคมที่มันดุมากในตอนนี้เนี่ยเธอทำยังไงจะต้องใส่โปรโมชั่นเข้าไปเยอะๆไปเล่นสงครามราคาไหมเธอก็กลับมาที่เรื่องของการตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้านะครับก็พูดถึงเรื่องของ Personalization ที่อาจจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละคนคงจะต้องดูแหละฮะเพราะว่าตอนนี้อเล็กซานดราดูเหมือนยังอุบไว้ก่อนว่า Dtac จะทำอะไรปีหน้าMaybe just to add, we also work with Accelerate, where we collaborate very intensively with startups. We learn a lot of those startups, but we also want to come up with services, joint services. What we have done on Smart Pharma, we worked with one of these startups. So I think that's something we also I know that startup. Yeah. Okay, great. Recalls, right? Yeah, absolutely. They're doing fantastic things. They're very innovative. And this innovation that we have in our Accelerate network, we will use even more for Dtac. ก็เพิ่งจะไปจับไม้จับมือกับสตาร์ทอัพนะครับที่เคยให้สัมภาษณ์กับ The Standard ก็คือ Recount นะครับที่ไปทำเพื่อเกษตรกรแล้วก็เดี๋ยวคงจะเห็นคือนโยบายที่ไปจับมือกับสตาร์ทอัพเพื่อสังคมต่อไปมากยิ่งขึ้นนะครับสู้ๆ Alexandra, you know สู้ๆ right? The word สู้ what does it mean? Fight for our customers, fight for Dtac. I see. It's time for CEO wallet. Yes. The gimmick of my show, CEO wallet. Where's your wallet? This is my wallet. No, I'm asking for your wallet. I don't not have your a phone. wallet. I don't have a wallet. I'm really sorry. This is my wallet. I have Really? some credit cards here, but mostly I just use my phone. Can I? Yes. อเล็กซานดราบอกไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่พกกระเป๋าตังค์ Really? You don't really have a wallet? No. If I need cash, then unfortunately I find it mostly somewhere in my pockets. But apart from that, I don't have a wallet. I can't lose it either, so that's a good thing about it. Oh, bad news for luxury goods, right? Which is true, yes, which is true. And this is your wallet, and Yes. and of course, you're using Dtac network, definitely. Dtac Turbo. Definitely, Dtac Turbo. Can I see your Yes, sure, you can. Yeah. credit card, right? Just only this. It's only this, that's it. Huh? And where's your cash? The cash normally is in here, but at the moment I don't have any cash. So I'm very dependent on my colleagues. บัตรก็จะมีแต่เนี่ยผมปิดก่อนนะฮะเขาก็จะมีบัตรที่เป็นสถาบันการเงิน
จากทางสวิสแล้วก็หลาย ๆ ที่มีมาสเตอร์การ์ดนะครับ This is a startup, Revolut. They are doing really innovative stuff, and I have the app, so I can actually do all my expenses. I see all my expenses. I can do exchange rates easily. So a lot of things which I use that make my life easier. But most important, it's my communication tool to my family. right So we normally communicate by sending video messages. So if I don't have my phone with me, and I just saw that my son tried to send me a message. อ๋อแหมเข้าใจใช้กิมมิกนี้นะฮะแต่ว่าอเล็กซานดราเขาบอกเขาไม่มีกระเป๋าตังค์จริงๆเขาใช้ตัว e-wallet บนเครือข่ายของ Dtac ไปตั้งนานแล้วแล้วก็ตัวใช้บัตรเครดิตแล้วก็เมื่อกี้ก็โชว์หน้าบัตรเครดิตให้ดูนะฮะมันก็จะมีตัวที่เป็นสตาร์ทอัพที่ไปร่วมกับ Mastercard เขา so this is your wallet That's my wallet. Absolutely. and how do you see the trend of cashless society in Thailand or this region in next couple of years I think if you just look what is happening in China, it is maybe just showing what is going to happen here. And I think also the local banks are really enforcing, and it makes life so much easier. I mean, if you have everything on your phone, you just, as long as the security and the privacy is secured, I think to use just your mobile phone is so much easier and so much more convenient. And I strongly believe in convenience because customers will use what is most convenient to them. And cashless is a lot more convenient than always, having cash around and not knowing where it is and carrying a purse around. You have full transparency and it's easier to manage as well. I see seems like there are people are fighting or complaining your network signal. Do you anything you want to tell them about your improvement of the signal? It is end of concession time. It is a bit of difficult time. It's a time of transformation, but you can really believe us. It will take us a few more weeks, and then, in most regions it has improved already dramatically. And for the ones who haven't had that experience yet, I promise it's going to be there latest by mid of December. ตอนนี้ Dtac อยู่ระหว่างของการปรับปรุงตัวเสาสัญญาณแล้วก็เรื่องของการย้ายลูกค้าที่เป็นเครือข่าย 2G เธอก็ยอมรับจริงๆว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงแต่ขอให้รออีกจนถึงสิ้นปีไม่เกินสิ้นปีนี้จนถึงกลางเดือนธันวาคมแล้วก็สัญญาณแล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยจะกลับมาดียิ่งขึ้นอันนี้คือตัว CEO สัญญานะครับตัว CEO เขาพูด so just let's talk about your personal life so it seems like you was the first startup in on this planet, right? More or less. 30 years ago. Yes. What was that? 30 years ago, I started a company that designed interactive information programs. I had about 12 developers working with me. The most challenging time of my life because they were all a bit crazy and it was managing a big family. But we were really ahead of time. We were real pioneers. It was a time when you still used floppy disks. Floppy disk? I think you wouldn't know. I'm really old, you wouldn't know. Do you know floppy disk? So disks, but they were floppy disks and then they become a bit more compact. So it was really, we did fantastic projects based on PC information at that time. I was telling everybody that the PC is going to be the information tool of the future. Some believed me, some didn't, but it was a great time and I enjoyed being an entrepreneur. เธอทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเธอใช้คำว่าแหมเป็นสตาร์ทอัพแรกๆตั้งแต่โลกอาจจะยังไม่รู้จักสตาร์ทอัพดีเมื่อสัก30 ปีก่อนนี่แหละนะครับแล้วเธอก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอยู่ตั้งแต่สมัยตัวผมไม่รู้จะเรียกมันแผ่น floppy disk อะครับแล้วก็มาเห็นพัฒนาการของตัว PC หรือว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเธอบอกว่าตอนนั้น30 ปีก่อนเนี่ยบางคนก็เชื่อเธอว่า PC จะมีผลกับชีวิตมนุษย์จริงๆบางคนก็ไม่เชื่อนะครับแล้วก็เห็นความแตกต่างมาจนถึงทุกวันนี้ What is your management style, working style? I think for me it's most important that I collaborate, that I speak to people, that for example, when I came into Dtac, I had a lot of interviews with people
in the whole organization because I want to learn from people. I want to discuss with them. I want to know how they feel, but I also want to understand what they think. So my management style, I would say, is very collaborative, but it's also very demanding. So I expect a lot, but I try to also coach very well and support people. And as mentioned before, for me, the best reward as a leader is if you see people grow. And in the past, at least, I've seen a lot of people grow in I would say, in the companies I worked for. Are you a tough boss? That's maybe, I'm very demanding and I can be tough if it's in the interest of the company. But I think as I love people and as I love to work with people, I always try to understand a little bit behind as well. So I think tough but very fair. เธอก็ยอมรับนะว่าตัวเธอเนี่ยค่อนข้างจะทัฟก็คือภาษาไทยเนี่ยอาจจะแบบเคี่ยวซะหน่อยเนียบเฮียบซะหน่อยแต่ว่าเธอก็เชื่อเรื่องของการทำงานร่วมกันกับคนในองค์กรนะครับแล้วก็ชอบที่จะสอนชอบที่จะพัฒนาคนนะครับ So could you tell me what is your biggest failure in your work life? In my work life, the biggest failure. Or your life? In my what life. Is your biggest failure? My biggest failure. My biggest failure is, in my private life, it's very easy to say. It was my first life. I got divorced when I was 30 years old. And it was for me a big disappointment that I couldn't make that first marriage happen. But on the other hand, it gave me the opportunity to find the man I really love and I'm together with for more than 20 years. So a failure helped me to be very successful. I think if you ask me professionally, I also had to learn what it means. You know, I came into a company that's many years ago. I knew what had to be done. And I really focused so much on delivering that I forgot about the people, you know, you have to bring with you. That it's not about you running ahead, but it's about really bringing the others with you. And there I felt I failed because the others were not coming the road with me. And it gave me a good lesson. And nowadays I think I see it very differently. And I work a lot on getting everybody on board and making things kind of explain them, talk about them, and communicate very openly. Anything you want to take the time machine to fix it or correct it, anything that's still on your mind and keep you are telling yourself, I should have. No, that's, I think everything in life has a reason. So if I look back, even the mistakes I made, and there were millions, they helped me to become better. So I don't regret anything. And everything happens for a reason. That's a bit my kind of, motto. ตอบดีใช่ไหมฮะน่าจะได้แรงบันดาลใจทีเดียวก็คือผมถามว่าที่เธอรู้สึกล้มเหลวในชีวิตมีอะไรไหมที่เป็นปัญหาใหญ่ๆรู้สึกล้มเหลวในชีวิตหรือว่ารู้สึกผิดหวังในชีวิตเธอก็เล่าเรื่องส่วนตัวมานะครับว่าเธอเคยหย่าร้างมาก่อน1ครั้งเมื่อตอนอายุ30แล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ยชีวิตก็พาเธอไปพบกับรักครั้งใหม่ที่ก็ต่อเนื่องยาวนานมาอีก20ปีนะครับนอกจากนี้ก็พูดถึงเรื่องของการทำงานที่บางครั้งเนี่ยเธอมีความมุ่งมั่นกับการทำงานแต่บางทีไปที่งานมากเกินแล้วลืมคนที่อยู่รอบข้างเขาก็ไม่ได้เติบโตขึ้นมาด้วยนะครับผมถามว่าเอาละอเล็กซานดราย้อนเวลากลับไปมีเรื่องอะไรที่อยากจะแก้ไหมที่ค้างในใจว่าเราน่าจะแก้มันได้อเล็กซานดราบอกว่าไม่มีตอบดีใช่ไหมครับบอกว่าเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันแล้วว่ามันก็ดีเสมอ so that's all this is the standard BizKlass are you going to launch Dtac rejoin or please come back campaign or something like that to your ex-clients? I did it already today because I told you left Dtac at one point. 2 You years. will have to come back very, very soon. So I will work personally very hard on that. But we will for sure fight to get back our customers who left it at one point. But, first it's on us to deliver the best service on network. And then we will come up with very interesting offers.
and very, I would say, convincing and surprising offers. So the team is working on that, and I'm very convinced it's not only about being better in the price, but delivering a service which is different. So the ultimate goal for Dtac CEO, right? Isn't it bringing Dtac to be the market leader? Or number 2, number 3? What would it be? For me, it's not about, first of all, I always want to win. For me, it's important Sure, to win. Dtac wants to be market leader as well. No, right? it's not about market leader. What we really want to be, the one who is number one in customer perception. So we want to be the ones that are most loved in the market. So our kind of, our net promoter score, which is the translation of whom customers like the most, should be the highest in the market, and that's what we're working on. So if the customers want Dtac the most, and I think that is a huge possibility, we will also start growing again. Sir, anything you want to tell my audiences? They are officers, they are middle class from all around the country. If some people are saying that I hate my job, I don't like Monday morning, what would you like to tell them? I think life is fantastic. Business life is fantastic, especially if you go and work for Dtac, for example, and you can make a difference every day. So it is all about being really somebody who can do a difference and wants to make a difference and be passionate. If that's not the case, then you should think whether you should work for this company or look for something else. Whenever I get up in the morning, I feel passionate about what I'm doing. I'm looking forward to see the people I'm working with. And in the evening when I get home, I feel I could make a bit of a difference. And that's, I think, true for most of the people in Dtac. And that's what I would tell you to do. Because it makes life so much better. สร้างความแตกต่างคือสิ่งสำคัญคือทำวันพรุ่งนี้ให้แตกต่างจากวันนี้ที่เป็นมาถ้าเกิดใครสมมติอาจจะเบื่อกับงานหรือเซ็งกับงานเซ็งกับชีวิตนะครับคือถ้าเกิดงานมันไม่ใช่ก็ลาออกไปหางานใหม่อาจจะใช่แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆให้มันแตกต่างไปจากสิ่งเดิมที่เคยทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็นผลลัพธ์ใหม่ๆจากการกระทำเดิมๆและนี่ก็คือการพูดคุยกับทาง CEO ของ Dtac นะครับ Alexandra Reich แล้วก็ขออภัยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยถ้าบางทีเนี่ยแปลแล้ว cover ไม่หมดนะครับก็พยายามที่จะสัมภาษณ์แล้วก็แปลไปด้วยตัวอเล็กซานดราก็พูดเองนะฮะว่าจากนี้ต่อไปเราจะเห็นก้าวใหม่ของ Dtac แล้วก็เรื่องของลูกค้าด้วยนะฮะเดี๋ยวก็คงจะเห็นความพยายามของ Dtac ในการที่จะไปดึงลูกค้าเก่าๆกลับมาบนเกมที่ผมว่าก็น่าจะโหดที่สุดในธุรกิจหนึ่งของประเทศไทยก็คือธุรกิจโทรคมนาคมนะครับ Thank you very much Alexandra Thank you ยินดี ยินดี Great Thank you very much ขอบคุณค่ะ Thank you for joining the Standard BizKlass I really enjoyed it and hope to see you soon as Dtac customer at this tech show นี่คือ The Standard BizKlass นะครับเดี๋ยวจะเจอกับ CEO คนถัดไปทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงแบบนี้กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวรรณ Business Editor ของสำนักข่าว The Standard ไม่ว่าเขาจะเป็นใครทำธุรกิจไหนอุตสาหกรรมไหน The Standard จะพามาเจอกับคุณที่นี่นะครับวันนี้ผมกับ Alexandra เราไปก่อนแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะ